For today's video, mga sangkay, adi kami ha uma. Adi kami nanananom kami hin kamote. Upod ko na akon nanay, adi. Iya it naglulumong hit kamote. Amo ini didi it kahimtang ha hiton mga pobre, pinunobre. Adto naman it tagaguad nga akon bata, ano, kay singabuton yana nga panahon kay waray eskwela. Sanglit upod la anay ngani ha bukid. Adi kami tatanom hin kamote. Adi naman gihap anak usa, anak bunso iya di o nagdadalos. Upod iya mama. Adi. Daralos, harawan. Daralos daw anay, harawan. Okay. Adi na. Amo ini, guys. Turok na gihapon an amon mga mais. Adi. Oh, kita, oh. Kaupay na tak mga mais. Basta may-ada tanom, may-ada hiton pamumulaton gihapon, mga sangkay. Thank you for watching, guys. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, and follow yung hindi pa naka-follow. God bless all.